Ai. Acabamos de estar aquí gozando, verdade, Vituco, dun mini concerto de categoría con Espectacular. Iván Caride. Hola. Bueno, pois Iván ven presentarnos o que será o seu próximo disco. Sí, Voices, chamase. Voices. Escoitaredes agora Voices en directo, o tema que dá título a ese disco. Bueno, xa tedes por aí na rede algún dos adiantos, non? Sí, está subido Single Fly, que, bueno, acabo de publicar. Bueno, moi contento, a ver se vos gusta tamén. A ver se este, cando se faga famoso, logo lembrase de nos. Aquí Sí. queda dito Eu sempre. que volverá a tarde sempre a Radio Galega. Entradas, queremos entradas. Queremos todos os privilexios. Claro. Bueno, pois aquí quedades con este tesouro que é esta actuación en directo de Iván Caride, que hoxe cumpre 20 anos. Efectivamente, Parabéns, 20 Iván, anos, sí. e que o celebrou aquí connosco. Un biquiño. Hopeless hearts, they're among the stars. Loneliness is your guest in this despair. Memories fall like a rock over your toes, and breathe once more. It is time to fix your soul. There are voices in my head, and they're whispering me a name. Should I blame? Should I complain? 'Cause it's driving me insane. Heartless fool, spent your life trying to be cool and threat me more. Feel your sword against the wall. There are voices in my head, and they're whispering me an end. Should I blame? Should I complain? 'Cause it's driving me insane. There are voices in my head. Should I blame? Should I complain? 'Cause it's driving me insane. Give me more, just one more day. I'm so scared about the end. There's a place or two
that dry